Azul, azul fell-awen s umata. Ɛeddaɣ-d ass-agi wakken ad wen-d-iniɣ, nessaram d akken ad d-yas wass ad nemyeɛqalet s Leqbayel. Dayem neqqar-d ɣas ad nemgarad di tektiwin, ɣas ad nemgarad di tektiwin, tesdukkel-aneɣ teqbaylit. Imi ɣ-tesdukkel teqbaylit, ihi yesdukkel-aɣ kullec, yesdukkel-aɣ laṣel. D laṣel i d ṣṣeḥ, laṣel yesdukkel-aɣ. Kečč tettxemmimeḍ akken tettxemmimeḍ, kemm tettxemmimeḍ akken tettxemmimeḍ, nekk ttxemmimeɣ akken ttxemmimeɣ. Ayɣer ma mgaradeɣ yid-k di ṛṛay, neɣ mgaradeɣ yid-m di ṛṛay, neɣ temgaradeḍ kečč neɣ kemm yid-i di ṛṛay, ad nemyergam? Ayɣer ur nettemyeqbal ara? Ad k-qebleɣ akken telliḍ, kečč ad yi-tqebleḍ akken lliɣ. S leqder, s leqder kan i nezmer ad nettemsefham. Rregmat ur d-ttawint ara, asexṣer lehdur ur d-yettawi ara. Nesɛa akk tiktiwin, d ilelliyen axaṭer i nella. D ayen lɛali, mačči d ayen n diri, mi kečč tesɛiḍ tiktiwin-ik, nekk sɛiɣ tiktiwin-iw. Au contraire, s tekti-ik, d tekti-iw, d tekti n wayeḍ d wayeḍ, yezmer ahat ad d-naf tifratin, neɣ ma ahat ad d-naf kra n tifrat i wayen i ɣ-yettaɣen, i wakken ad d-nawi ayen yelhan i tmetti-nneɣ. Yefka-d Rebbi tameslayt i wakken ad nemmeslay. Imi nniɣ-d d arraw akk n teqbaylit, yesdukkel-aneɣ laṣel, yewwi-d ass-agi ad nezdi iɣallen, ma yella ndukkel yiwwas idurar ad armimzen. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat.